cita tomado del libro tal, ¿no? Voy a quitar la lavarropa de mezcal. Que ni me invitaron de ese mezcal, se pasará. Ok. A ver, 1, 2, 3. Pachacatitos. Kie ni sisiwanto, noxiwa kixmati, inintin ochtlinican, tetepantin kati intla gulsin, no tatzitsiwa, guan nocnewa. Yehuantzinzi ki ahcoquixqui, iwan ki tlayectlalihque. Nochin tetl inintin, tetl iwan oxequintin, kimo nextiliaya. Santepintzin tlali wan umpum motlalaquiliaya totlahtol. Wan to yeyeto. Kusati pahpaki ipan ininto tlaltzin. Campato coconeto mo mawiltia ipan to teocholes. Icuac amiki ki teki owatl iwan mo camatzopelia. Ahken tlaikawa tocuehtla, tlaikawa tlahtolzilistle tlacayo. Ahken tlaikawa tocuentla quinmastia totlacual. Huan toyolo, ahken armo quigmati tlalcanahue quien huistli iwan aquiactlalcelik. Pachacatitos. Yo los acurruco en mis senos y los cubro de besos a mis pachacatitos, porque yo sé lo que es no ser acariciada con algo más que el cariño, mirada con algo más que la ternura o el desprecio, la vergüenza, la lástima. No conozco los cariños de unas manos que no fueran las mías, nunca me robaron un beso, no sé lo que es ser besada con entusiasmo. Mis labios no conocen otros labios, siempre platican solos, siempre partidos por el frío. Me gustan las rosas porque son hermosas y todos por aquí las aprecian, las quieren, las chulean mucho, pero sobre todo porque las aprecian y son tanto de tanto que hasta los mosquitos se emborrachan con ellas. Por eso yo los quiero a mis pachacatitos, como el pan dulce, como a la miel de las flores, como el jarrito de atole de piloncillo que calientan mis manos en las mañanas, como ese pajarito limón que siempre juega en las ramas de la lima en mi jardín, como a los ojos morenos de ese joven que nunca me atreví a hablarle porque yo misma era un pachacatito. Pachacatitos es un nombre como se conocen a las mazorcas cuando no se desarrollan en óptimas condiciones. Este poema lo escribió nuestro amigo Esaú Palma Rodríguez y lo podemos encontrar en el libro de La leyenda de Xopantlacuali, Nemilis Lacuiloli Xopantlacuali, La comida del tiempo verde y relatos de la milpa, del Calpulitecalco. Sí, es que me gustó mucho cómo lo pasas y lo subimos a la página. ¡Ay, Silvia! ¡Qué bárbara! ¿Qué? Es que ya se lo echó bien rápido.